Ini adalah mesin tetas telur dengan kapasitas 50 butir telur. Mari kita lihat bagian dalamnya. Ini terdiri dari 3 buah lampu 15 watt yang saya pergunakan. Suhu minimal yang saya gunakan di sini adalah 37 derajat Celcius dan maksimalnya adalah 39 derajat Celcius. Telur ini akan membalik sekali 4 jam. Jadi tiap 4 jam sekali telur ini diputar oleh mesin yang diatur oleh sensor dan mikro yang berada pada bagian atasnya. Sekarang kita lihat pada bagian atas dari mesin tetas ini. Kita tutup dahulu. Ini adalah mikronya. Saya menggunakan Arduino. Dan ini adalah fan untuk sirkulasi udaranya. Jadi fan ini akan hidup apabila suhu melebihi 39 derajat Celcius dan akan berhenti ketika suhu telah mencapai atau turun mencapai 37 derajat Celcius. Ya, demikian video tentang mesin tetas yang saya buat ini. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum.